Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүрем, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады ма? Подписаться деп тұрады осы видеоның астында, сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Телеграмда настройкаға кіреміз, одан кейін имя пользователя деген бар. Сіздің телефон номеріңізді білмей-ақ, сіз осы логиніңізді бересіздер. Мысалы, агентте өз логинімізді ашып жүрдік қой, дәл солай. Телеграмда біршама заттар кәдімгі не свободен дейді, мен кәдімгі ән баса бердім. Поэтому ссылка дейді, міне, сіз осы ссылканы телеграм бар адамдарға берсеңіз, сізге олар бірден жаза алады. Бір жақсы, сіздің телефон номеріңізді білмейді. Мысалы, мен телеграмдамын десеңіз, болды. Керемет, е? Так, болды. Осы жерге бассамын, сохранить ету керек қой. Болды. Ешаққа көреміз. Все, скопируем дейді, сізден жібере аласыздар телеграм бар адамға. Олар сізге бірден жаза алады. Достар, егер сіз телеграм туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист. Сол жерде телеграм видео сабақтар деген бар міне. Сізіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан асат себебі. Әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине, өзіңізге керектілерін қарайсыздар. Барлығын қарау міндетті емес.